اللهم إنا نجعلك في نحور أعدائنا ونعوذ بك من شرورهم. Dah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jadi, kelanjutan daripada kajian puasa, hal-hal yang berkaitan dengan asrar puasa, yang neubicarakan dalam kitab yang mulia nyoe panyang dan jai, ya. Cuman tabaca sebahagian-sebahagian supaya na pemahaman bagi geutanyoe ureuëng yang sedang belajar. Di antara lain, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna syaitana la yajri min ibni Adam majrad dami, fadayyiqu majriyahu bil ju'." Di antara hikmah geuyue puasa geutanyoe, pakon geuyue puasa? Kenapa kita mesti melakukan ibadah puasa? Maka di antara jawaban yang lain daripada jawaban yang ka neujaweueb-jaweueb di likot, di antara faedah geutanyoe berpuasa, geutanyoe mengakui yang bahwa syaitan itu adalah musuh bagi geutanyoe. "Inna syaitana aduwwal lakum. Wala tattabi'u khutuwati syaitan. Innahu lakum aduwwum mubin." Jangan engkau ikuti jejak syaitan. Jangan ikuti pengaruh syaitan, karena syaitan nyan adalah musuh yang nyata. Hana meudamé syaitan deungon geutanyoe. Perintah Allah, kalau kamu ingin menyempurnakan agamamu, kalau kamu ingin menyempurnakan imanmu, jangan bersekutu dengan syaitan. Man syaitan nyan kiban cara digoda geutanyoe, diilanya geutanyoe. Jih nyan kan meukleh. Dan geutanyoe, adakah syaitan itu bisa menyakiti manusia? Iblis ataupun jin, adakala syaitan, dia berjalan di dalam darah. Ha, lam darah geutanyoe jijak, itamong melalui makanan. Nyang keujeuet, geuyue baca bismillah, watée tapajoh makanan, geuyue, peunan, geuyue baca doa-doa. Watée taneuk pajoh minta, taneuk pajoh makanan dan tajieb minuman. Dan beuna tarhah jaroe. Bék meunan-meunan laju. Bék tawoe hana meunene taman makanan tapajoh ju. Karena óh lheueh nyan makanan nyang na bak geutanyoe, makanan nyang na di rumoh nyang geuyue tôb. Geuyue tôb beugét. Bék teuhah. Jangan biarkan makanan geutanyoe terbuka. Teuti aju meunan, hana soe meukalon pih. Kana tangieng tanyoe ureuëng jameun. Hai na jameun, ukuran manyak-manyak tanyoe mantong, ha. Bék manyak-manyak, neumanyak lé nyoe mah. Neumanyak, neumanyak lé nyoe, bri teupeu lé asam, ha, sapu dai teupeu lé. En ukuran manyak geutanyoe, nyang umu-umu 30 watée bacut uroe nyoe. Tareumpok kalon guci rumoh. Dan lôn sendiri, trép lôn rumpok jieb ie lam guci. Bak rumoh minek. Bak rumoh Abinah. Bak rumoh Abinah Jinieb. Abinah Diaul Haq. Oleh nyan, bak rumoh Abati di Kuta Krueng. Karena ulôn tinggai bak nek. Tinggai bak rumoh Abi. Jadi lôn ngieng teuk, teuseupôt angkot ie. Jak cok ie keudeh bak mon ngon tima pasoe lam guci. Óh lheueh nyan lheueh tapasoe lam guci keu yue tôb. Teukeudi tayue tajieb ie nyan, lheueh tajieb ie, ie lam guci nyan geuyue tôb. Lheueh tajieb geuyue tôb beugöt. Ateueh nama ka teutôb. Walaupun ngon situ. Pakon? Karena óh watée teungoh malam ataupun óh watée sungue, sunyi daripada geutanyoe, hana tanyoe inan bak makanan nyan, maka Iblih, syaitan jih, dijak cawoe-cawoe makanan geutanyoe nyan. Jak mat-mat. Kadang-kadang tiep hana kon imat tok. Ka na deuh taeu tanyoe jén, óh watée tapajoh, meurôh pajoh jén-jén sigoe ngon bu. Óh watée ka ilôb jih keudeh u dalam, tanyoe ka hana deuh tangieng. Maka jih nyan akan berjalan dalam darah, sehingga Nabi neupeugah peue? Inna syaitana, sesungguhnya syaitan itu, artinya bahwasanya syaitan itu lalu ya daripada anak Adam itu pada tempat lalu darah dalam urat. Jin, syaitan berjalan ia dalam urat melalui darah, ho ya ijak darah. Ha, ijak darah lam sapai, berarti jih ijak ju keunan, ijak ju keudroe. Watée ka igisa lom treuk, ka itamong lam kieng, ka meunoe, ka meudeh. Ha, meunyoe darah nyan ié utak, ibeudôh ijak bak utak. Ha, isakiti ngon hana disakiti, nyan ho milai. Ha, bék tajak peugah lé geutanyoe, ka meunoe, ka meudeh. Ha, berarti droe ku sakét-sakét ulée ku lagée nyoe ka ikab-kab lé jin. Kadang kon. Ha, gara-gara ikab-kab lé utang sakét cit, nyan leubeh bak ikab lé jin. Ha? Ha, meunan. Nyan meunan kab. Ha, oleh nyan, maka Rasulullah neupeugah, kalau memang syaitan nyan berjalan dalam darah, dalam darah geutanyoe, ijak-jak dalam urat, meukiban cara lé geutanyoe untuk tapeuleumah jih ka meuseu teukeudi fitnah. Meukiban cara tapeuseumpit pergerakan syaitan, sering-seringlah berpuasa. Maka neupeurintah lé Rasulullah, maka kamu pecikkan akan tempat lalunya. Ha, fadhaiqu, sempitkan jalur perjalanan syaitan, bék lumpang that jih sabeng-sabeng lipéh lam tuboh tanyoe. Ha, kiban cara tapeuseumpit pergerakan jih? Dengan cara bil ju', dengan lapar, yakni dengan berpuasa. Ha, jadi meunyoe geutanyoe ureuëng nyang puasa, nyan iblih nyan leumoh jih. Ha, nyan iblih-iblih lam badan geutanyoe nyan meuri leumoh jih. Ha? Ha, karena ureuëng peugah, han ék geujak bak tarawih. Karena tiga geuh tabuka puasa bunoe kiban leh, kadang-kadang tabuka puasa teuk kiban leh. Ha, ka tapajoh ju peue nyang na, bismillah tan, tapuih han, peue nyang na ju tapajoh. Ha, pat nyang meurumpok makanan meunan ju tapajoh. Ha, ka tiga ilée lom, nyoe na meudeh ka leumoh ilée siat. Ha, meunteuk watée ka tapajoh makanan tiga ilée lom. Pakon, meunyoe teukeudi salah, ban kana makanan dalam tuboh, berarti makanan nyan akan berfaedah untuk ditulak darah geutanyoe. Imé darah ban saboh nyan. Meunyoe geutanyoe dit tapajoh makanan, maka darah geutanyoe juga, pergerakan darah geutanyoe hai maté tahan, pane maté pun ada main bola. Ha, tapi untuk sekadar bergerak, keu taseumayang, keu tabeuet Quran, taberzikir, cukuplah dengan geutanyoe tapeudit makan dengan cara berpuasa. Jadi, óh watée geutanyoe tapuasa, meuri badan leumoh. Pakon leumoh? Karena darah geutanyoe juga hana göt lancar iplueng lagée di luwa puasa. Ha. Maka nyang teukeudi ka le that hana meu'oh taoh teuh, ha, ci teh dengan cara berpuasa. Hai nyoe peue tatéh, teuma nyoe siteungoh tapuasa wajéb. Óh lheueh nyan lom, neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dawim. Qar'i babi jannah, qalat bimaza ya Rasulullah? Qala bil ju'. Neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kekalkan olehmu atas sesuatu yang dapat membukakan pintu syurga. Pintu syurga mengunci. Jadi kiban cara tabuka, kekalkan kamu, kekalkan olehmu atas sesuatu yang dapat membukakan pintu syurga. Jadi geuyue mat sabe-sabe, geuyue usaha sabe-sabe, dawam. Beubeurkeukalan, bék mayang-mayang, bék saban meunoe, oh, watée ka hana tabuka, teutôp lé lom. Jadi nyoe beuteuhah sabe-sabe, kiban cara kekalkan pembukaan pintu syurga itu. Kekalkan olehmu sesuatu yang dapat mengekalkan terbukanya pintu syurga hingga geutanyoe trok bak pintu syurga. Putra tapeubuet ngat teuhah pintu syurga sabe-sabe keu geutanyoe. Maka bertanya, qalat, bertanya ianya Siti Aisyah. Neupeugah lé Rasulullah bak Siti Aisyah, nan Siti Aisyah neutanyong balek, "Ya Rasulullah, bimaza?" Kiban cara, ya Rasulullah, man tabuka, tapeukekal droe untuk ngat teuhah pintu syurga? Geujaweueb lé Nabi. Lheueh geuteumanyong lé Siti Aisyah, kiban cara tabuka? Nabi neujaweueb, dengan lapar, artinya dengan membanyakkan puasa. Dan lagi akan datang fadilah lapar itu, insya Allahu taala. Nyoe akan geubri thèe trok ukeue, nyoe baru geupeugah asrar, rahasia-rahasia ataupun hikmah nyang na dalam buleuen Ramadan. Hikmah berpuasa. Gohlom geupeugah aturan. Baru neupeugah meunyoe tapuasa lagée nyoe. Meunyoe teukeudi tapuasa meunoe. Meunyoe seuring tanyoe tapuasa lagée nyoe. Artinya na faedah-faedah kebaikan-kebaikan kepada geutanyoe ureuëng nyang melakukan puasa. Dan menyatakan seandainya lé geutanyoe hana tapuasa, tuboh geutanyoe pakiban, nyan juga ka lheueh geubicarakan. Insya Allah, dengan banyak-banyak lé geutanyoe ta berpuasa, dengan beutôi berpuasa, insya Allah akan sehat geutanyoe, jasmani teuh, sehat rohani teuh, sehat zahir, sehat batin, sehat iman, sehat Islam, sehat geutanyoe dalam beribadat siang dan malam. Baru minai ka? Boh padub lagak? Hah? Poh 6 kureueng 5. Padub minai ka? 13 minai baru. Ha, trép hai jak jeuem ka? Agak wajib ya. Faslun fil wajibati wa sunani dhahirati wal lawazim. Wal lawazimi bi ifsadi siyam. Sambungan jih. Pasal selanjutnya, ini suatu pasal pada menyatakan segala yang wajib puasa dan segala yang sunat-sunat puasa yang zahir dan segala yang melazimi bagi puasa, bi ifsadi siyam, dengan membatalkan puasa. Jadi bak pasai nyoe keuneuk peunyata bak geutanyoe nyang teuh nyang wajéb dalam puasa, nyang teuh nyang sunat. Sunat-sunat nyang zahir, hana neupeugah ilée sunat-sunat nyang batin, nanti akan neupeugah ukeue. Dan segala yang lazim dengan membatalkan puasa. Na hal-hal, na peukara-peukara nyang payah tanyoe jaga supaya bék bateue puasa. Adapun segala yang wajib dalam puasa itu, dalam puasa yang zahir itu, maka yaitu enam, enam hal. Na enam macam peukara nyang wajéb geutanyoe jaga untuk seubot puasa, untuk sah puasa teuh. Nyang teuh teuma nyang enam macam nyan, nyang peurtama, memeriksa permulaan bulan Ramadan itu dan mengetahui akan dia dengan melihat akan permulaan bulan Ramadan itu, maka jikalau ragu ia pada malam itu, hendaklah disempurnakan 30 hari bulan Sya'ban. Dan memadailah melihat permulaan bulan Ramadan itu oleh seseorang yang adil, dan tiada sebut permulaan bulan Syawal itu melainkan dilihat oleh dua orang yang adil keduanya itu. Dan barang siapa mendengarkan seseorang yang adil pada melihat permulaan bulan Ramadan dan percaya ia dengan dia, maka wajib ia puasa, dan jikalau tiada, dihukumkan oleh kadhi akan dia sekalipun. Dan jikalau tiada, dihukumkan oleh kadhi akan dia sekalipun. Nah, jadi tanyoe untuk talakukan puasa, hanyoe teuka tapeugah lagée meunoe, sama dengan na pertanyaan-pertanyaan meunoe dih dum. Nyang peurtama ilée untuk seubot puasa, hanyoe siteungoh tapuasa. Dan sabe-sabe lé geutanyoe, teuka trok buleuen Ramadan, teuka trok buleuen puasa, ka na hal-hal nyang dapat gunan meusindé-sindé antara ureuëng nyoe deungon ureuëng jéh, antara ureuëng jéh deungon ureuëng jéh, antara punan geuh, ureuëng daerah nyoe ngon ureuëng daerah jéh teuntang masalah watée beupuasa. Jadi kiban lé, nyang peurtama lé wajéb puasa deungon ka itamong buleuen Ramadhan. Man pat tateupeue ka itamong buleuen Ramadhan, hai takalon buleuen. Soe kalon, ureuëng nyang teungoh kalon. Nyang geutanyoe ureuëng hana teungoh kalon, titangieng kon buleuen deuh, sabe-sabe bintang. Meunyo kon le boh hana deuh buleuen, meutangieng trok uroe. Meunyo hana deuh uroe, tapeugah takalon malam singoh lom, takalon lusa. Maka untuk seubot geutanyoe beupuasa nyan beuseubot hilal deungon cara na ureuëng ngieng geupeugah bak geutanyoe tapatéh. Berarti geutanyoe geuyue puasa. Adakala lé geutanyoe deungon tadeungoe beurita-beurita meunyo lagée ureuëng jameun ka geutot panyöt seurungkeng. Geutot panyöt seurungkeng, ka geulhat panyöt seurungkeng bak meunara meuseujid. Ataupun ka nyoe uroe nyoe, nyoe meuseujid nyoe meumeugang. Jameun pane na mic, pane SMS, pane nyoe, pane jih. Kiban telepon meutipi tan teupeu han. Tapi ureuëng kalon buleuen sabe na, ureuëng kalon hisab nyang meuhitongkan untuk ka itamong Ramadhan na. Na kadhi, na keurajaan nyang bri thée. Kiban cara geubri thée? Geubri thée meulalui keurajaan-keurajaan wilayah. Geupeugét pengumuman, yaitu cara geupeugét pengumuman, geucok panyöt seurungkeng ataupun kandil lampu nyang hu, geuyue peuék ateueh meunara nyang manyang. Nyan keuh nyan dasar meunara seumeujid manyang-manyang. Cok meunara seumeujid beumanyang, hanjeuet manyang, hanjeuet manyang rumoh, hanjeuet manyang rumoh tanyoe. Bahkan geularang, hanjeuet leubeh manyang rumoh geutanyoe, gampông rumoh tanyoe deungon meuseujid. Apalagi deungon meunara nyan pakon. Terkadang-kadang ngon manyang rumoh geutanyoe terhalang, terhadang ureuëng han deuh dingieng cahya nyan. Han deuh ingieng cahya Éh pat dikeue tanda tamong buleuen Ramadhan, kira lé ureuëng hana itamong lom hana hu lampu. Padahai kon hana deuh ka padub ngon rumoh tanyoe, nyan barô jih jameun. Oh, keu geuteuk tulông adakala deungon geuteuk meriam keubah. Oh, teuk meriam na surah jameun teuk beudadrieng. Droe keubi na keureubeuk teuk. Ha, panyang geuteuk meularoe. Ka lam puasa. Watée ka keuneuk puasa. Nyan asai ka keuneuk puasa, meunyoe jameun barô jih, barô jih geupeurintah. Geupeurintah nyan yub beudadrieng, meuasa-basa, iteubiet asa lam punyueng teuh. Kon teungoh puasa, sigohlom puasa, malam puasa nyang geutot. Bahkan geupeugoe sawo ureuëng ngon su beudadrieng. Kurutam, kurutum mantong nyan. Deudau, watée ka tatot lé geutanyoe, ka tapeukaru ureuëng meutarawéh. Peue han geupeucrok teuh teuma, peue han geupoh ngon beudadrieng nyan bak kok teuh. Ka até ka geudeuet, ka tapeugah, tabingkeng-bingkeng that ureuëng tuha, kon salah tapeubuet. Jadi geupeumusu meriam macam-macam. Teuma meunyoe uroe nyoe hana, hai uroe nyoe ka na alat. Hana lé beudadrieng, hana lé teut panyöt, hana lé teut nyoe, hana lé teut jih. Kan ka na pengumuman. Pemerintah ka geupeugét pengumuman. Geutanyoe tinggai dalam wilayah. Hai tapuasa aju. Hana taeu lé geutanyoe. Peue nyang meususah-susah that teuma. Ka hana geuyue. Geuyue ngieng maséng-maséng. Jadi nyoe maséng-maséng puasa beulagée bak seumayang meuteue. Ataupun beulagée bak jak haji. Beutajak droe teuh, hai meunyoe mampu. Meunyoe hana mampu ka sakét kiban tajak. Kan ka tagantoe bak ureuëng laén. Meunan cit. Bagi geutanyoe nyang hana mampu tajak kalon, maka lé geutanyoe takalon, tadeungoe ata nyang na bak keuputusan bak ureuëng nyang wajar untuk membicarakan kai tamong Ramadhan, nyang bék dawa-dawa, nyang bék jak paki-paki. Jak peugah meunoe, peugah meudeh, peugah lagée nyoe, peugah lagée jih. Ureuëng nyang peuteubiet peundapat sapeue tan geupeugah. Lé geutanyoe nyang hana mampu cap, that le peue tapeugah. Mampu tan tatuoh han. Nyan pih tanyoe tapeugah tadeungoe bak gob lom. Sang-sang até tapeugah meunoe, tapeugah meudeh, si geutanyoe langsong jak jeungeuk. Kiban taneuk ngieng. Bék ilée tapeugah buleuen meu-ureuëng hingga deuh taeu. Hana muphom di tanyoe. Maka taserahkan ata nyan bagi orang-orang yang mengerti, yang lebih muphom, yang bék dawa-dawa. Mandum na kitab. Tanyoe hai tem yakin deh karena rudok lagée nyoe. Nyoe kan lé buet nyoe, meunyoe lagée nyoe sabe-sabe nyoe hana meujan uroe raya. Kiban taneuk ngieng aneuëk buleuen, iteubiet buleuen Syawal, rudok lagée nyoe ujeuen sabe-sabe nyoe. Maka meunyoe di saat geutanyoe hana deuh takalon aneuëk buleuen bak malam 29, meusti hana deuh aneuëk buleuen. Maka sempurnakan Ramadan itu hingga 30 hari. Meunyoe teukeudi ka ipeugét pengumuman, ka deuh ikalon, itanyoe hana tangieng karena hana alat teuh. Igob ka canggih alat ih. Leungkap. Ti sidang isbat. Ka meuteuntée pane na jak peungeut ureuëng ramé-ramé. Meusapat untuk jak seumeungeut. Jadi meunyoe teukeudi andai kata singoh ka trok uroe raya, ka ipeugét pengumuman, hai tabuka. Apabila sudah ada berita yang bahwa ka uroe raya, hai beuseb syarat, bék jak peugah ka uroe raya, uroe-uroe 15 puasa. Peue nan teupeue ipeugah lé Menteri Agama nyoe singoh beungoh ka uroe raya. Pajan? Singoh beungoh, tidak bilang puasa baru 20 sa. Nyan hana jeulaih ureuëng peugah. Artinya bak antara 29, meunyoe teukeudi hana ipeugah bak 29. Artinya nyoe tanyoe tapuasa kali nyoe meusti 29 uroe. Karena malam singoh ka deuh hilal. Nyan boleh geuteurimong. Karena buleuen hilaliyah, buleuen Arab, antara 29 ngon 30. Hana 28, hana 30 sa. Pulo 27. Na ureuëng peugah nyoe kali nyoe na awak dalam daerah, hai, buka puasa jih nyan 27 uroe sagai. Lé pane aliran pai teumé hom inan. Musyawarah sabe keudroe-droe. Bagian model buka puasa hana deuh ureuëng bulée ya cit. Nyan lagée nyoe rudok, oh, talop dalam dek tapuho lampu. Tapuho hana deuh. Nyoe ureuëng itam dek ka bunoe beungoh hana deuh. Hana payah puasa sabe-sabe ke. Hah? Nyan ban. Meunan cit 'oh watée buka puasa. Beuna beurita, beuna ureuëng kalon aneuëk buleuen. Tayakin lé geutanyoe di ateueh ureuëng nyang kalon nyan, ka ipeugah, ka tapatéh. Tapeucaya. Walaupun hana ipeugét peungumuman di kadi keudeh, meunyoe tanyoe ka tapeucaya, nyan sama dengan puasa tanyoe. Teuma meunyoe teukeudi itamah lom peugét peungumuman lé kadi, na sidang isbat, artinya kadi peue? Lé ureuëng nyang geuutuskan untuk menangani peukara nyan khusus. Nyan beurati ka leubeh-leubeh lom kuat untuk seubot geutanyoe berpuasa. Wallahu alam. Semoga bermanfaat.